Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kasih sayang kepada anak-anak dan memberi kepada mereka dengan sama rata. Yaitu Rasulullah SAW turun dari mimbar karena Husain. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Abdullah bin Ammar, katanya, aku melihat Rasulullah SAW berada di atas mimbar sedang memberikan khutbah kepada orang banyak. Tiba-tiba Husain bin Ali radhiyallahu anhu muncul dengan sepotong kain terikat di tengkuknya. Kain itu membelit kakinya sehingga ia terjatuh. Melihat keadaan itu, Rasulullah SAW turun dari mimbar untuk meraih Husain. Ketika orang-orang melihat kejadian itu, mereka pun menggendong Husain dan membawanya kepada Rasulullah SAW. Lalu Rasulullah SAW menggendongnya sambil bersabda, Allah melaknati syaitan. Sesungguhnya anak itu adalah salah satu dari fitnah. Demi Allah, aku tidak sadar bahwa aku telah turun dari mimbar hingga anak itu dibawa kepadaku. Dilanjutkan, Hasan dan Husain memanjat punggung Rasulullah SAW ketika Rasulullah SAW sedang salat dan Rasulullah SAW memperpanjang sujudnya. Dikeluarkan oleh Al-Bazar dari Abu Sa'id radhiyallahu anhu, katanya, Hasan radhiyallahu anhu datang menemui Rasulullah SAW yang ketika sedang sujud dalam salatnya. Hasan pun memanjat punggung Rasulullah SAW. Ketika baginda bangun untuk qiyam, beliau memegang Hasan dengan tangannya hingga beliau berdiri lurus. Ketika Rasulullah SAW mengerjakan rukuk lagi, Hasan bergelantungan di belakang baginda. Ketika Rasulullah SAW bangun, beliau pun melepaskan Hasan, lalu Hasan meninggalkan baginda yang sedang salat itu. Dalam riwayat At-Tabrani dari Az-Zubair radhiyallahu anhu, katanya, sesungguhnya aku melihat Rasulullah SAW sedang sujud hingga pada suatu ketika Hasan radhiyallahu anhu datang lalu memanjat punggung Rasulullah SAW. Tetapi Rasulullah SAW tidak menurunkan Hasan dan punggungnya hingga Hasan sendiri yang turun. Rasulullah SAW meregangkan kedua kakinya apabila beliau berdiri supaya Hasan bisa masuk dan keluar melalui celah kedua kaki beliau itu. Dalam riwayat Al-Bazar dari Al-Bahi, katanya, aku berkata kepada Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu, beritahu kepadaku mengenai orang yang paling menyerupai Rasulullah SAW. Ia berkata, ia adalah Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Ialah yang paling menyerupai Rasulullah SAW dan orang yang paling disayangi oleh Rasulullah SAW. Suatu ketika ia datang kepada Rasulullah SAW yang sedang dalam keadaan sujud, lalu duduk di atas punggung beliau. Rasulullah SAW tidak bangun dari sujudnya hingga Hasan turun dari punggung baginda sallallahu alaihi wasallam. Hasan pun merangkak masuk ke bawah perut Rasulullah SAW dan baginda kemudian meregangkan kedua kakinya supaya Hasan dapat keluar dengan mudah. Dalam riwayat Abu Ya'la dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, katanya, pada suatu ketika Rasulullah SAW sedang mengerjakan solat. Ketika beliau dalam keadaan sujud, Hasan dan Husain melompat ke atas punggung beliau. Ketika para sahabat melihat kelakuan anak-anak itu, mereka mencoba menghalanginya, tetapi dengan isyarat Rasulullah SAW mencegah tindakan sahabat itu. Setelah baginda Rasulullah SAW selesai mengerjakan solat, beliau memangku kedua anak itu dan meletakkannya di atas pangkuannya sambil berkata, barang siapa mengasihiku, hendaknya ia mengasihi kedua orang anak ini. Dalam riwayat Abu Ya'la dari Anas radhiyallahu anhu juga, katanya, suatu ketika Rasulullah SAW sedang sujud, tiba-tiba Hasan dan Husain datang lalu memanjat punggung baginda sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itu baginda memanjangkan sujudnya. Lalu seseorang bertanya kepada beliau, ya Nabi Allah, engkau telah memanjangkan sujudnya. Rasulullah SAW bersabda, kedua anak ini memanjat punggungku, karenanya aku tidak ingin mempercepat sujud itu. Dilanjutkan, Rasulullah SAW, salat Rasulullah SAW ketika Umamah berada di atas bahunya. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dari Abu Qatadah radhiyallahu anhu, katanya,
Rasulullah SAW keluar menemui kami, sedangkan Umamah binti Al-As berada di atas bahu baginda sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah SAW sedang mengerjakan solat, ketika baginda ruku, baginda meletakkan Umamah, dan apabila baginda bangun dari ruku, baginda mengangkat Umamah kembali. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad serupa ini. Dilanjutkan, Rasulullah SAW mengangkat Hasan dan Husain di atas bahunya, dan perkataan beliau mengenai kedua anak itu. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW keluar menemui kami, dan turut bersama beliau adalah Hasan dan Husain. Hasan diletakkan di atas bahunya, dan Husain di atas bahu yang lainnya. Rasulullah SAW mencium kedua anak itu bergiliran. Seorang lelaki bertanya kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, sesungguhnya engkau sangat menyayangi kedua anak itu." Rasulullah SAW bersabda, "Barang siapa mengasihi keduanya, maka sesungguhnya ia telah mengasihiku. Barang siapa membenci keduanya, maka sesungguhnya ia telah membenciku." Dilanjutkan, Rasulullah SAW menghisap lidah Hasan dan Husain. Dikeluarkan oleh Ahmas dari Muawiyah radhiyallahu anhu, katanya, "Aku melihat Rasulullah SAW menghisap lidah Hasan bin Ali radhiyallahu anhu," atau ia berkata bahawa Rasulullah SAW telah menghisap bibir Hasan radhiyallahu anhu, dan sesungguhnya lidah ataupun bibir yang telah dihisap oleh Rasulullah SAW tidak akan diazab. Dilanjutkan, yang terjadi antara Rasulullah SAW dan Al-Aqra ketika Rasulullah SAW mencium Hasan. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari As-Sa'ib radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW mencium Hasan radhiyallahu anhu, dan Al-Aqra berkata kepadanya, "Aku mempunyai 10 orang anak, tetapi aku tidak pernah mencium seorang pun dari mereka." Maka Nabi SAW bersabda, "Allah tidak mengasihi orang yang tidak mengasihi orang lain." Dikeluarkan juga oleh Al-Bukhari dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu seperti ini. Dilanjutkan, sabda Rasulullah SAW mengenai anak-anak dan kunjungan Rasulullah SAW kepada anaknya Ibrahim. Dalam riwayat Al-Bazar dari Al-Aswad bin Kalaf radhiyallahu anhu, dari Nabi SAW katanya, Rasulullah SAW memegang Hasan dan menciumnya. Kemudian baginda menghadap ke arah mereka sambil bersabda, "Anak itu akan menyebabkan kedua orang tuanya menjadi sakit karenanya, jahil dan tidak waras." Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dari kitab Al-Adab dari Anas radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW adalah orang yang paling pengasih terhadap keluarganya. Beliau mempunyai seorang anak lelaki yang dikirim untuk disusukan di ujung kota Madinah. Suami wanita yang menyusukan anaknya itu adalah seorang pandai besi. Suatu ketika kami pergi ke sana dan mendapatinya sedang mengasapkan rumahnya dengan membakar daun-daun askar. Namun demikian, Rasulullah SAW terus bermain dengan anaknya dan menciumnya. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad dari Anas dengan maknanya. Dilanjutkan, berita gembira dari Rasulullah SAW bagi orang yang mengasihi anak-anaknya dan memperlakukannya dengan sama rata. Dikeluarkan oleh Al-Bazar dari Anas radhiyallahu anhu, katanya, seorang wanita masuk menemui Aisyah radhiyallahu anha. Wanita itu membawa serta kedua orang anak perempuannya. Aisyah pun memberi 3 buah kurma kepada wanita itu. Wanita itu memberikan sebiji kurma masing-masing kepada ketiga anaknya dan mengambil sebiji untuk dirinya. Kedua orang anak itu memandang ke arahnya ketika wanita itu ingin makan buah kurmanya. Maka wanita itu membagi 2 buah kurma itu dan membagikan setiap bagiannya kepada anak-anaknya itu. Ketika Rasulullah SAW masuk menemui Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah menceritakannya kepada Nabi mengenai kelakuan wanita tadi. Rasulullah SAW pun bersabda, sesungguhnya ia wanita itu memasuki surga karena perbuatannya itu. Di dalam riwayat At-Tabrani dalam As-Sakir dan Al-Kabir dari Hasan bin Ali, katanya, seorang wanita datang menemui Rasulullah SAW disertai 2 orang anak lelakinya. Rasulullah SAW memberikan 3 buah kurma kepada wanita itu. Lalu wanita itu memberikan kepada masing-masing anaknya 1 buah kurma. Lalu mereka memakannya. Ketika wanita itu hampir memasukkan sebuah kurma yang tinggal ke mulutnya, kedua anak itu melihat ke arahnya.
Maka wanita itu membagi 2 buah kurma itu dan memberikan masing-masing sepotong kepada setiap anaknya itu. Melihat kejadian itu, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah telah merahmatinya disebabkan kasih sayang yang ditunjukkan kepada kedua orang anak itu. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dari Al-Adab dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, seorang lelaki datang menemui Rasulullah SAW bersama dengan seorang anak. Lelaki itu memeluk anak itu. Rasulullah SAW bertanya kepadanya, apakah kamu mengasihinya? Ya, jawab lelaki itu. Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah lebih pengasih terhadapmu daripada kasih sayang telah kamu tunjukkan kepada anak-anak itu. Dan dia adalah yang paling pengasih dari orang-orang yang mengasihi. Dikeluarkan oleh Al-Bazar dari Anas radhiyallahu anhu bahwa seorang lelaki berada di samping Rasulullah SAW. Kemudian datang pula anak lelakinya. Lalu ia pun mencium anaknya itu dan mendudukkannya di atas pahanya. Kemudian datang pula anak perempuannya, dan ia pun mendudukkan anak perempuannya itu di depannya. Rasulullah SAW bertanya kepada lelaki itu, mengapa kamu tidak memberikan pelukan perlakuan yang sama kepada kedua anakmu itu? Alhamdulillah, itulah kisah tentang perintah Rasulullah SAW untuk menyayangi atau mengasihi anak-anak dan membagi atau memberi mereka dengan sama rata. Semoga apa-apa yang kita dengar, niat kita mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.